Hepinize merhaba. Bugün sizlere Borcam'da harika bir milföy pastası tarif veriyorum. Kreması gerçekten efsane oldu. Hemen tarif edelim. Tenceremin içerisine ilk olarak 3 su bardağı sütü ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip ocağa almadan önce iyice karıştırıyorum ki topaklanma olmasın. Ocakta karıştırmaya devam ede ede pişiriyorum. Kaynadıktan hemen sonra ocağımın altını kapatıp içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 paket vanilin ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Bu şekilde kıvamı olacak. Ben 5 adet milföy kullandım. Milföyümü çok fazla yumuşatmadım. Yoksa yapışıyor. Ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kesmiş olduğum kareyi de 4 eşit parçaya bölüp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Ve 170 derecede alt üstlü fanlı fırınıma gönderiyorum. İyice piştikten sonra düzgün bir şekilde kabarmış olanları ayrı bir kaba alıyorum. Kremamın içerisine 1 paket krem şant ekleyip mikser yardımıyla karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde pürüzsüz olacak. Güzel kabarmayanları da borcamamın içerisinde ufalıyorum. Ve kremamı ufalamış olduğum milföylerimin üzerine döküyorum. Bir spatula yardımıyla yavaş yavaş düzeltiyorum. Bu işlemde hızlandırma yaptım. Çok yavaş bir şekilde yapın ki kalkmasın milföyleriniz. Kenara ayırmış olduğum milföy hamurlarımı üzerine koyuyorum. Şimdi ise karamelini yapacağım. Tavamın içerisine 1 su bardağı şekeri alıp yavaşça karıştırıyorum. Şekerinizi yakmayın, kısık ateşte yapın. Şeker eridikten sonra hemen 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve 1 paket kremayı ekledikten hemen sonra alıyorum. Ve hızlı hızlı milföy hamurlarımın üzerine döküyorum. Bu işlemde çok hızlı olmanız lazım. Karamel hemen katılaşıyor. Bu şekilde 4 saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Çok lezzetli oldu gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi şahane bir pasta. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.